YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Суалазе жаваб кьезе буго ГӀабдулгъавил МухӀаммадица. ТӀоцебесеб суал. Хасавюрталда ва гьединго бакӀ-бакӀалда ругел хварал чагӀазул харбал рицунел руччабазухъе иналда шаргӀалъ щиб абулеб? ШаргӀалъ щиб абилеб? ШаргӀалъул хӀукму къотӀулеб бакӀ гурелъул, балъголъи лъалел руччаби. Гъоза лъалеб балъголъиги тӀагӀат гьабун, гӀибадат гьабун, жаниса рацӀцӀалъун, илагьияб, раббанияб, цинги балъголъи гӀилму гуро гъоб, гьеб буго цинги шайтӀабазулгун, жиназулгун, цинги ботӀролъ лъитӀинаб жагъаллъи ккун, чорхолъ лъитӀинаб жагъаллъи ккун, цо нукъсанлъи гӀайиб ккун, цо гьитӀинаб унтиялда релълъаралъун буго жо ккола, цинги хасго чӀужугӀаданалъул букӀиналъе гӀаламат гьеб буго, чӀужугӀадан йикӀуна загӀипай, цинги пикру къокъай, цинги дуниялалъул гӀарацалде, дуниялалъул жоялдехун бер балагьарай. Цинги жодего бетӀербахъи гьез гӀемерисеб гьелдалъун гьабула. ЛъикӀаб заработка буго гьезе, гьезухъе ине бегьула, кодоб жо гӀемерлъараб мехалда дагьаб тӀаса бикьизе букӀине. Гъозе жоги кьезе, нилъги махсараде кквезе, цинги жиназ бицаралъун бугеб маргьаби нилъеда рицинеха. Жиназ бицуна гъодиналъун бугеб тухаб бакӀалда. Подсказ жиназул букӀуна. Цинги хварал чагӀазул рухӀалги эзда данде лъоларо. Цинги хварав чиясул рухӀал данде лъизе ресги чиясе букӀунаро. Хварав чиясул рухӀ бачӀанани, къасирадели ракӀ кьагьун хола гьел. Гьезухъе рачӀунел жал хварал чагӀазул цӀараздалъун жинал руго, шайтӀаби руго. Цинги гьезул ракӀалде рехулел жалги цинги васвасал руго. Гьезул рицунел жалги маргьаби руго, тӀамулел жоги пал буго. Цинги цояб лъикӀ ккезе бегьула, цояб битӀун ккезе бегьула, цояб тӀаде ккезе бегьула. Цинги 10 битӀун ккезе бегьула, 11-ял мекъи ккераб, цоялъ 10 хвезабизе бегьула. Бокьарав чияс бицана гъодинал харбал, цо тӀаде ккола, цо гъоркье ккола, погода бицунел чагӀазулги букӀуна гуро гьединго. Базе бугил абуни роцӀуна, роцӀине бугил абуни бала. Цинги чанго нухалъ битӀунги ккола. Гъодиналъун бугеб къагӀида буго, шаргӀалъ гьеб жо беццуларо, гӀарац кьезеги бегьуларо. Гьез бицараб жоялда божизеги бегьуларо. Цинги гьереси букӀинеги бегьула, битӀараб букӀинеги бегьула. Гьединаб къагӀидалъ руго игӀтикъад, цинги гьеб малъголъи эзда лъала, хваразул рухӀалги рачӀуна, гьез бицараб жоги битӀараб буго абун гӀамал гьабизе элда бегьуларо. ЛъикӀаб гьечӀо. Хадусеб суал. РухӀ бахъи битӀун ва мекъи ккарал чагӀи хун хадур тӀаде рахъинегӀан гьел рукӀунеб хӀал бице. Ререс гьечӀо, рукӀунеб хӀал лъида лъалеб гьеб, гьаниги рукӀун. Хварал чагӀазул хӀал, рукӀунеб хӀал тӀахьаз бицухъе. Цинги шаргӀалъул къагӀидалда диналъ абухъе хварав чиясул хӀал рухӀ бахъи битӀун ккеялъе, мекъи ккеялъе гӀаламат гурого хӀакъикъат нилъеда лъаларо. Нилъ гьелъул гьелде раккулел чагӀи гуро. РухӀ бахъи битӀун ккеялъе гӀаламат букӀуна щиб? РухӀ бахъизегӀан чи диналда, динияб гӀамалалда, гӀибадаталда, цинги лъикӀал хӀалазда хӀалтӀи, тӀагӀат-гӀибадаталда вуссаралъун вукӀин. ГӀумруялъул гӀемерисеб гьасул кинаб хӀалалда гӀумру араб, щиб гӀамалалда гӀумру араб, гьеб гӀемерисеб гӀамалалда рекъон уна гьесул гӀумрудул ахир. Цинги лъикӀаб гӀамалалда гӀемерисеб гӀумру унеб бугони, гъолдехун рокьиги бугонани, Аллагьасдасан хӀинкъиги бугонани, рекӀелъ такъваги бугонани, гьев чиясул рухӀ иманалда бахъула. ГӀемерисеб бахъула гьеб. Бусурманчиясул Аллагьасдаса хӀинкъуларев чи къанагӀатги вукӀунаро. ГӀолохъанаб мехалъ цинги гванслъиялдалъун вукӀананиги, дагьаб херлъараб мехалъги, унтараб загӀиплъараб мехалъги чи Аллагьасдаса хӀинкъула рекӀелъ дагьабниги иман бугев чи. Дагьабниги иман бугев чиясул рухӀги иманалда бахъула Аллагьас. РухӀ иманалда бахъаралъун вугев чиясе кӀудияб рохел буго, ахираталда хвасарлъи буго, ай даимаб жужахӀ гьесие гьечӀо. Дуниялалъул рокъоб гӀумруялда жаниб жинца гьарурал мунагьал, гӀасилъалаби, цинги ккарал гӀайиба, такъсир, цинги гьелъе жазалъун гьес гӀакъуба-гӀазаб хӀехьезе ккола, гьеб жиндир ккараб такъсир, гӀайиб, цинги мунагь чурун хадуб гӀазабалдалъун гьев чи хвасарлъула рухӀ иманалда бахъун бугелъул. РухӀ иманалда бахъичӀелъун вугев чиясе пайда-хайир букӀунаро. Нахъе ругел жиндирго наслабаз гьабураб лъикӀлъи хайралъуги букӀунаро пайда. Щайгурелъул, цин нахъе ругезул дугӀаги щвезе кканани, нахъе ругезул кьуралъун бугеб лъикӀлъи, садакъа-хайраталъул кириги щвезе кканани, гъов вукӀине ккола иманалъул, исламалъул, шаргӀалъул нухалда. Исламалда, диналда, шаргӀалъул нухлъидал, цинги дугӀа гьабиги, хварасе цинги жаназалъул как базеги, хварасе талкъин гьабиги, хварасда хадуб садакъа-хайрат гьабиги, гъосаса кафарат бахъиги, гъосаса искъат гьабиги, цоги-цоги садакъа-хайратал гъосасан гьаби, гьеб буго шаргӀалъул тӀалаб. Аллагьасул нух буго гьеб. Аллагьасул нухда гьечӀев чи ккола рухӀ иманалда бахъичӀев чи. Аллагьасул нухалдаса кьурун, цинги мекъаб нухалда хваралъун вугев чияс Аллагьасул нухдасан бачӀараб жо киса щвелеб? Гъов гьаб цояб рахъалдехун уна, Аллагьасул нухдасан бачӀараб жо цоги рахъалдасан уна. Гъо рухӀ бахъи мекъи кки, гьеб кутакалда хӀинкъи бугеб жо буго. Гъо чиясе, рухӀ бахъи мекъи ккарав чиясе даиман жужахӀги букӀуна. Гьеб буго квешаб жо. Цинги гьелдасан цӀунизеги ккола нилъ, хӀинкъизеги ккола, рухӀ бахъи мекъи кколел пишаби жалго тезеги ккола, рухӀ бахъи иманалда тӀовитӀулелъун ругел гӀамал нилъеца гьаризе ккола. ТӀоцебесеб суал. Лъимер гьабизе йигеб мехалъ, дица къотӀи гьабун букӀана, вас гьавунани, гьесда цӀар МухӀаммад аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цӀар лъелин, АхӀмад абун. Росасдаги абун букӀана дица гьедин, гьесулги щибго инкар букӀинчӀо. Гьесги лъелин абулеб букӀана. Дун васги вачун рокъое больницаялдаса щвелалде, рокъор ругез гьев васасда цӀар жидерго хварав умумузул цӀар лъелин абун ратана. Дида гьикъулеб жоги батичӀо. Дица абуниги гӀадахъги босичӀо. Гьарула, дие гьелъул мунагь букӀунищ, дун тӀаде босараб къотӀи хвезабурай гӀадан йикӀунищали бицеян. ХӀакъикъаталда, ургьиб лъимер бугей гӀаданалъ, рос вукӀаниги чӀужу йикӀаниги, аварагасул цӀар лъезе тӀаде босанани, гъоб лъимер вас гьавулилан абула. Дохода гьедин хъван букӀуна. Стопроцентный гьечӀониги, гӀемериса гьедин лъугьуна гьеб. Цинги гъоб гьабуралъун бугеб къотӀи жинца тӀубазабизеги тӀадаб букӀуна гьесда. Щайгурелъул гъос къотӀи гьабунго унго-унго, росгунги ургъун, чӀужуялъги росалъ хӀукму гьабунго васасда МухӀаммад яги АхӀмад яги цоги аварагасул цӀар лъезил абун. Гьезеб цӀар ккола. Цинги гъо васаса цӀар лъолел жавабиял чагӀи васасул эмен, эбел рукӀуна. Цойгидал гӀагарлъи букӀунаро. Дол гӀагарлъиялъухъ ихтияр кьун батани гьаз, абизе ккола нижер гьадинаб къотӀи букӀана, къотӀи хвезабизе бегьулароян. Доз гӀенеккичӀо, доз цӀар лъун батанани, нужеца хӀакъикъаб цӀар нужерго гъосда лъезе ракӀалда букӀараб МухӀаммад абе яги АхӀмад абе яги цогияб абе. Абизе ккола гьеб. Дол чагӀаз цинги нужее ракӀбакъи гьабизеги кколаро, абизеги бегьуларо, нужер къотӀи-къай гьедин букӀун, нужер къотӀи-къай гьез хвезабизеги кколаро. Гьезда берцинго бичӀчӀизабе, гьезги гьеб къотӀи-къай хвезабулел чагӀи дова умумулги рукӀунаро. Жодода лъангутӀиялъ нижеда щай гьикъулари абураб чӀухӀи букӀине бегьула гьезул. Амма гьеб цӀар гьеб хисичӀого къотӀи-къай тӀубазабун цӀар лъуна, гьелъие лъикӀаб буго, баракатги букӀуна гьелъул. Хвезабунани, малъарабги гьабичӀунани, цӀарги батӀияб лъунани, алъие щиб букӀунеб? Гьелъие мунагь букӀинаро, иншааллагь. Гьелда гьикъулеб жоги гьечӀонани, лъалеб жоги гьечӀонани, гьелъул ихтиярги течӀонани, жаваб дов росас кье. Цинги гьеб лъимералъул гьанже вас гьавунанил абураб къотӀи бугелъул хвезабураб мехалъ дов васасул яс лъугьине бегьилаха кӀуди гӀураб мехалъ. Хадусеб суал. ГӀуж борияялъ лъикӀал гӀамалал рухӀулин абула. Гьанже лъикӀаб гӀамал гьабун хадуса жиндаго лъикӀ бихьана, хадуб гьеб рияъ букӀин ракӀалдеги щун, тавба гьабуна. Гъоб гьабураб лъикӀаб гӀамалалъул кири нахъе хутӀулищ? Гьа, хутӀулин абула, гьанже чияс гьабураб лъикӀаб гӀамал, гьанже Аллагьасде унеб борхулеб букӀунила зобалазде бацӀцӀадаб бакӀалде унебха, ракьалда ругел нилъеца гьабуралъун бугеб динияб гӀамал бацӀцӀадго гьабунани гурого, бацӀцӀалъиялде зодоб эхеде унарила. Гьанже «Аллагьу тӀайибун, ла якъбалу илла тӀайибан» абулелъул, Аллагь вацӀцӀадав вуго, Аллагьас бацӀцӀадаб гурого къабул гьабуларо абун. Гьанже гьесул гӀамал тӀоцебесеб жиндирго бетӀер тун эхеде бахунариги букӀунила гӀамал. ГъодигӀанги къуват гьечӀеб, лъикӀаб гӀамалалъул сурат бугеб, сипат бугеб, жанисаб хӀакъикъат гьечӀеб, Цинги гьодораб букӀун, бетӀер тун эхеде унаребги букӀунила цо гӀамал. Цоги гӀамал букӀунила лъикӀаб гӀамаллъун гьабураб гӀамал, тӀоцебесеб зодо гуро бахунареб, тӀокӀа эхеде нухечӀеб. Цоги гӀамал букӀуна кӀиабилеб зодо гуро бахунареб. Гьединго иргадал цинги гӀаршалда гъоркье бахунеб букӀуна бацӀцӀадаб тӀубаралъун бугеб гӀамал. Гьанже гьеб гӀамал, нилъеца гьабуралъун бугеб гӀамал нахъ чӀвалел гӀиллаби щал? Гьеб суалалда букӀухъе цо гӀужбу, гӀужбу кколаха мунго дурго гӀамалалдалъун чӀухӀи. Рия, дуца гьабураб дол лъикӀаб гӀамал, гьасда-досда рагӀизе, бихьизе абун гьаби. Гъолда релълъараб цоги цинги жахӀда, чияр жоялде бугеб хӀирс, хьул, гьединал гӀемераллъун ругел рекӀел жанисел магӀнавиял унтабаз эхеде гьукъула. ЛъикӀаб гӀамал баччун унелъунги лифт хӀалтӀизе толаро. Гьенилъе жанир ругел гьел мекъал цинги тӀабигӀатаз, гӀамалаз, чӀухӀабаз. Цинги гьелдаса хадуб заман араб мехалъ, бокьани херлъун вукӀа гъов, бокьани цинги унтун вукӀа гъов, гъолда релълъараб яги гӀилму лъай щун кантӀун вукӀа гъов. Цинги вагь, дир гьаб жо гӀужбу букӀун буго гури, дица тела, гьанже тана абун тавбу гьабунани. Гьаб жо дир рияъ букӀун буго, валлагьи, дида лъачӀо, гьанже дица гьанжелдаса нахъе тӀокӀаб рияъ гьабиларо абуна. Гьелда релълъараб цоги-цоги гъол квешал тӀабигӀатал гъос тӀад крестги лъун, хӀучги цӀан хвезаруна. РацӀцӀалъиялдеги вачӀана, тавбуги гьабуна. Гьанже доб лъел кӀалтӀа чӀараб гамачӀ нахъе босараб мехалъ гӀадин, доб лъикӀаб гӀамал баччун эхеде унел рукӀарал дол чӀун рукӀараллъун ругел гӀамалал, цохӀо течӀого кӀал рагьараб гӀадин лифтги хӀалтӀун, доб бацӀцӀалъиялде зодоре эхеде рорхулел, гӀаршалда гъоркье рорхулел дол гӀамалал. Кидал къадги дуца тавбу гьабунани, тавбуги дур насухӀияб, бацӀцӀадаб, хадуб мунагь ккезе гьечӀеб, биххизе гьечӀеб, унго-унго тавбуги лъугьанани, цинги гъол гӀамалал рацӀцӀалъун, гьаб тавбуялъул къуваталъ, гьунаралъ дов нух эхеде зобалде рагьулила. Гьелъ гӀоло буго нилъеца фаризаяб как бараб мехалъги салам кьедал, салам кьун бахъарабго тӀоцебе астагъфируллагь абулеб, тавбу гьабун щай, доб какилъ нилъер ккараб тохлъи, нукъсанлъи, гӀайиб, кӀарчанлъи, цинги мекъаб пикри, цинги чӀухӀи гъодиналъун бугеб жо, астагъфируллагь, Аллагь, ракӀ бухӀана, тавбу буго дир, гьаб гӀамал къабул гьабе, цинги нахъ чӀваге, гьурмалъ речӀчӀуге абун гъодиналъун бугеб гьари ккола тавбу. Гьеб кинабниги квешлъи гьабураб мехалъ гӀадин, лъикӀлъи гьабураб мехалъги гьабизе ккола инсанас тавбу, доб лъикӀлъи къабул гьабизе букӀине. Аллагьас къабул гьабеги. ХӀукуматалъул хӀалтӀуда хӀалтӀулев чиясе бихьизабураб заманги хӀалтӀиги букӀуна гьес гьабулеб. Гьев чияс тӀадаб хӀалтӀиги гьабичӀого, цоги хӀалтӀи гьаби, гьеб хутӀизегӀан цоги хӀалтӀиги гьабун чӀараб мехалъ, заманги гӀадада хвезабун бугони, гьесие харж хӀалалаб букӀунадайила. Гьанже шаргӀалда роцен гьабизе ккани, хӀукуматалъул хъулухъалъул, хӀукуматалъул хӀалтӀиялъул захӀматаб букӀуна. Цин тӀоцебесеб дов хӀукуматалъул хӀалтӀи шаргӀалде данде кколареб букӀине бегьуларо цо. ШаргӀалъул хӀукму, шаргӀалъул низам хвезабулеб гьечӀунани дов хӀукуматалъул хӀалтӀи, цинги доб шаргӀалда борцине бегьула. Гьаб шаргӀалде данде ккунгутӀи гьечӀеб, шаргӀалъ ихтияр кьолеб, шаргӀалъ бегьизабулеблъун бугеб хъулухъ, хӀалтӀи дов чиясул бугони хӀукуматалъул, гьадас гьадаб хӀалтӀи по правилу гьабизе ккола. Низамалда, гӀадлуялда, тӀаде босун, щвалде щун букӀине кколеб, аманаталда, божилъиялда, бихьизабухъе, цинги нормаялда камилго тӀубазабизе ккола. Жиндир бажариялда, жиндир гьунаралда, жиндир цинги ресалда рекъон, гьев чияс щвалде щун доб хӀалтӀи тӀубазабизе ккола. Кколеб жо буго гьеб. ТӀубазабулеб гьечӀонани, дов чиясе гӀайиб букӀуна досул, цинги нукъсанлъи букӀуна досие, мунагьги букӀине бегьула досие. Досул цинги специальносталда рекъон, цинги лъаялда рекъон досда аманат гьабун тӀадкъаралъун бугеб хӀалтӀи хӀукуматалъул букӀаниги дов, шаргӀалдехун мухалифаб гьечӀеб мехалъ, шаргӀ хвезабулеб, дин хвезабулеб, данде кколареб гьечӀеб батанани, гьав шаргӀалда рекъон гӀадин дов чияс тӀаде босун доб хӀалтӀи тӀубазабизе ккола. Аманат буго доб. Досул къотӀи-къай буго долъул. Дов долъул специалист вуго. Гьадас доб тӀубазабизе ккола. Мисалалъе, учитель вукӀуна, учитель. Гьанже учительлъи хӀукуматалъул хъулухъ буго. Бищун простой хъулухъ буго учитель, мисалалъеха. Гьанже учительлъи чияс, гьанже геометрия кьолеб бугониги, физика кьолеб бугонаниги, география кьолеб бугонаниги, цинги алгебра, цинги физика, химия, астрономия кьеха бокьараб жо. гьел жал шаргӀалдехун мухалифал жал гуро гьел. ШаргӀалдехун бегьуларел жал гуро гьел, шаргӀалдаги ругел предметал руго гьел. Амма дуниялалъе хӀалтӀизарулел предметал руго. Как-кӀалалъул гӀелмуялде бащалъичӀонаниги, дуниялалъул низамалъеги, дуниялалъул гӀадлуялъеги, гӀадамазе лъаялъеги, специалистал рукӀинеги, цинги гъоркь-бакӀ хӀадурлъи чиясул школьный возраст букӀине кколеб низамалда, гӀадлуялда, лъаялда, средний образование щвезе букӀине, аманаталда досда коде кьуралъунги предмет буго доб, дов чияс кӀарчанлъи гьабунани. Жив я специалист гьечӀо вукӀун, лъай гьечӀо чияс кьун, я тӀатарав хӀакимасул такъсир гьаб букӀун, гьединалъун бугеб нукъсанлъи чияс гьабунани, гьадас нукъсанлъи гьаби сабаблъун, дов учителясул гӀайиб сабаблъун, кӀвар гьечӀолъи сабаблъун, досул лъай гьечӀолъи сабаблъун, лъималаса тӀалаб гьабунгутӀи сабаблъун, гьаб лъимералъе щвечӀого хутӀараб лъаялдалъун, гьаб лъимер тӀадехунал цӀалул заведениязде поступать гьабизе кӀвечӀониги, гъова поступать гьабун хадуйги гъосие цоги гӀилла гӀунгутӀаби ккани доба лъай кьечӀо тей сабаблъун. Гьав чиясе дуниялалъул рокъов хъулухъалъеги, хӀалтӀиялъеги, лъаялъеги ккарабщинаб заралалъул мунагьги гӀайибги дов учителасда тӀаде бачӀуна. Гьединго цоги бокьараб специальность букӀа, хӀукуматалъул хъулухъ абун жинда цӀар бугониги, шаргӀалдехун данде ккунгутӀи жиндир гьечӀеб, шаргӀ, дин жинца хвезабуларелъун бугеб хъулухъ-иш, гьев чияс гьелъул жаваб кьезе ккола. Цинги лъай букӀине кколеб лъайги кьезе ккола, заманги инабизе ккола. Цинги Аллагьас цеве щвараб къоялъ гьесда гьикъизеги гьикъула гьеб. Дуда аманат гьабун таралъун бугеб гьаб хъулухъ, гьаб хӀалтӀи. Дуца букӀине кколеб аманаталда, божилъиялда тӀубанищ, тӀубачӀищ? Харжалъул щиб? Гьанже харжги дос такъсиралда, гӀайибалда, цинги камилго гьечӀого гьабунани, ва босаралъун бугеб харжги досе гьелда рекъараб гьеб по процентном отношении, досе бихьараб гӀакъубалдаги къварилъиялдаги, цинги досул доба бараб заманалдаги рекъараб гуро эсе эбги хӀалалъуларо. Дина тӀадкъаралъун хӀалтӀичияс учительлъи нилъеца абунаниги, учительлъи гуреб букӀуна, врачлъиги букӀуна, мисалалъе, цоги хӀукуматалъул, советалда букӀа хӀалтӀи, колхозалда букӀа хӀалтӀи, цоги жамагӀаталъул масштабалда гьавулеб хӀалтӀи щиб батаниги, хӀукуматалъ гӀарацги кьун таралъун вугев чияс гьеб бакӀалда шаргӀ хвезабулеб гьечӀеса нахъе. Цинги халкъалъе ислахӀалъе тарал чагӀи ккола, гьел цохӀо течӀого хъулухъчагӀи, хӀакимзаби, гьел чагӀаз гьелъул жаваб кьезе ккола букӀине кколеб, низамалда, гӀадлуялда бачинчӀонани, бачизе рес букӀаго. КигӀан рази гьавизеян лъугьаниги, разилъуларев, кинан бицаниги, гьеб сурунги бихьулев росасда щиб гьабилеб? Гъосда кин бихьаниги, разилъи мурад бугони, гьеб гӀолищ, гьеб бегьулищ? КӀолеб гьечӀони, къватӀисан боцӀи-панз хьихьун магӀишат гьабизе, гьесда цадахъ йикӀине кин букӀунеб, щиб гьабилеб? Гьелъ кӀваниги кӀвечӀониги гьабизейищ кколеб? Гьанже зулму-хӀал бегьулароха, росас чӀужуялдаги бегьуларо, чӀужуялъ росасдаги бегьуларо зулму-хӀал гьабизе. Росасул чӀужуялдаги, цинги шаргӀалъул тӀалабал гурого гьас требовать гьаризе бегьуларо. Бегьаниги, гъолъул сахлъи холареб, бакӀалда рекъараб, гӀадамазул нит ругеб бакӀалъул росабалъ, мисалалъе, магӀарухъ бажарулей хурхаринсаги, цинги гьороса, ботӀросаги, цинги гъолда релълъаралъунги гьедин гӀадатиял, бакӀалда битлъанхъаралъун бугеб чӀужугӀаданалъул гӀадатлъун ругел жал, гъолъул сахлъиги холареб, гъолда зулму-хӀалги кколареб, гъолъул бажариялдаги, ресалдаги, санагӀаталдаги рекъон гурого требовать гьабизе росасул ихтияр гьечӀо. Росасе шаргӀалъ чӀужуялъ тӀуразе бихьизабураб паризиял гӀамалал руго. Росас гьел гъолъ адаб гьабизе ккола, хъулухъалъе, росасул тӀалабалъе ине ккола, росасул ретӀел-хьит бацӀцӀад гьабизе ккола, цинги квинтӀех мухӀканго гӀужда кьезе букӀинабизе ккола, хӀадуризе ккола. Цинги росасул ургъелги, росасул цинги къватӀисехун ругел хварал нервиги рокъо щведал чучизеги ккола, ракӀ батизеги ккола, росасе хӀелизеги ккола, адаб-хатир гьабизеги ккола. Гьел рокъол жанисел ишал росас тӀалаб гьабизе ихтияр буго гьелдаса кидаго. Гьеб тӀалаб гьабун хадуб, жинхъа бажарараб хӀалалда, жиндир чорхол гьунаралда, сахлъиялда рекъон гьел гьарулел ругонани, цинги щвалде щун гьаруларелъулха, гьаризеги бажаруларелъул. ГӀайиб гӀунгутӀи ккарал тӀасалъугьаги абулеб бугонани, гьелъе гӀола гьеб. Гьав разилъуларев тӀабигӀат бугонани гьасул, цинги шаргӀалъ тӀалаб гьабулеб гуреб тӀаде тӀокӀлъиги гьас требовать гьабулеб бугони чӀужуялдаса. Цинги гьеб жо зулмуялъул асар букӀуна гьеб, гьабизе кӀолареб, сахлъи холеб, гъолъул цинги къадру-къимат холеб, чорхол цинги чӀужугӀаданалъул жан цӀунизе кколелъул гъоб холеб, берцинлъи холеб, гъолъул гъолда релълъаралъун бугеб цоги, росасе чӀужу йикӀине кколеб къагӀида жинца хвезабулеб, гъолда зулму хӀаллъун рукӀунел бакӀал, сахлъи чӀвалел, берцинлъи хвезабулел хӀалтӀаби росасе къазе ихтияр гьечӀо. Гъой чӀужуял жинцаго бокьун гьаризе рес буго. Гьев рос рази гьавиялда гъорлъе уна гьеб. Росас тӀалаб гьабичӀониги, жанисаги къватӀисаги хӀалтӀаби бажарухъе, сахлъи хвезе гьукъун берцинго гьари, амма тӀокӀлъи тӀалаб гьабизе гьасул ихтияр гьечӀо. Разилъулевги гьечӀони гьасда, Аллагьас гьарилаха дуца рази, Аллагь мунги разилъе, мун разияб хӀалалда дуца тӀалаб гьабухъе шаргӀалъ малъухъин, дица росасул адаб-хатир гьабулеб буго, росги рази гьаве дидаса абун. Ну гьав разилъулареб тӀабигӀат бугев чи ватани, кинха рази гьавилев? Гьезиеги разилъулареб тӀабигӀат бугев чиги вукӀуна, гъосул психологияги лъазе ккола, чӀужуялда росасул психология лъазе ккола. Досе щиб бегьулеб? Цо-цоцинги берцин тӀаса лъугьа абунани гӀолев вукӀуна. Цоявцинги тӀаса лъугьа абунани жеги-жеги тӀаде лъолев вукӀуна. Данде яхъанани чӀолев вукӀуна. Цо-цо гъодинги кин рекъолевали балагьаллагьун рекъезабизе долдаги тӀадаб буго. Цо-цо ккараб бакӀал чӀужуялъги гӀодор хӀедекь гӀезе бегьула росасда. Гьединан цинги хӀебтӀизе тӀубазе бегьулай. Дие бокьун буго дирго лъимер исламалда куцараб букӀине. Гьеб школалде битӀичӀого гӀолебги гьечӀо. Лъимералда лъалеб буго гьезие дарс кьолеб учителалъ как балеб гьечӀолъи. Дидаги лъалеб буго, нижеца щиб гьабизе кколеб? Гьанже школалъул предметал кьолев учителалъ батӀав как базе кколаро. Доб как кӀалалъул дин исламалъул гӀилму гурелъул доб. Доб буго низам, гӀадлу, батӀияб буго дозул, цинги тӀалабги, тӀад ругел чагӀиги, цинги хӀукуматалъул жиндирго низам-гӀадлу, дозул жодорго программа, жодорго къагӀида буго. Цинги долъ малъулеб жоги, агӀузуги бахъун, бисмиллаги лъун малъулеб жо гурелъул доб предметалги ругел. Доги буго цинги бисмилла лъолареб, агӀузу бахъулареб, цинги Аллагь ракӀалде щолареб предметал руго дол. ГӀицӀав дуниялалъул низам буго доб, дуниялалъул гӀадлу буго доб, капурзабазул линия буго доб. Цинги гьеб бакӀалда как балел руго нилъер лъималазе лъикӀаб буго, долъе жиндирго лъикӀаб буго. БачӀогил абун лъимер битӀичӀо школалде гӀоларелъул, нилъеца рокъоб эбел-инсуца малъулареб предметал руго гьел. Лъимералъе дуниялалда буго гӀемерха къваригӀунел. Гьаб хӀукабарго хвараб хӀукуматалда рукӀун тӀубаларелъул чи гьазул низамги гӀадлугиялдаги гъоркье инчӀого. Цинги гьелъ как бачӀогил абун школалда, мадрасалда вугев учителас как бачӀони базабизе ккела. Школалда вугев чияс как лъица базабилеб гьезда? Цинги директорас как балеб абунани, гъолъ абиларищ досда кколеб рагӀи? Как барани, лъи жиндирго лъикӀаб буго, лъималазе лъикӀаб буго, баракат букӀина. БачӀунел лъица щиб гьезда гьабилеб? Бичулеб жоялде тӀаде чан процент абизе бегьулеб? Цояз хираго бичула, цояз учузго бичула. Срочно гӀарац къваригӀарав чияс цӀикӀкӀун абизе бегьула. Цинги дагьаб бугони гӀолев чияс дагьаб абун теларищха? Цинги гьанже срочно гӀарац къваригӀарав гурев чи вати щакаб жо буго гьанже. Гьанже гӀарац гьадигӀан жо процентил абун букӀунаро, чияс бакӀалъа, чияс чара гьечӀого первый необходимый жо ролъ, цинги нах гӀадинаб, гьан гӀадинаб, гъодинаб инсанасе чара гьечӀого кваназе къваригӀунелъун бугеб жо, нилъ ругеб бакӀалда цӀикӀкӀараб багьаялде бичизе шаргӀалъ ихтияр кьоларо. Нахъе бахчун, дефицит лъугьинабун, гьел кванил тӀагӀамал ричизе шаргӀалъ ихтияр кьоларо, хӀарам гьабула. Цинги тӀаде гъоркье абизе жоялъул гӀорхъи чӀван букӀунаро, цинги халкъалъул тӀалабалда рекъон, халкъалъул ресалда рекъон букӀуна кинабниги бакӀалда гӀадлу. Амма учуз кьунагӀан, дов чиясе боцӀулъ баракатги лъола, даранги цӀикӀкӀун ккола. Гьеб шаргӀалъул къагӀида буго, цинги оборот кӀудияб гьабизе, багьа дагьаб абизе. Баракат гьелъулъ букӀунила. Цинги нилъер оборот дагьаб букӀуна, багьа кӀудияб букӀуна. Дагьаб багъарани гӀезе букӀинаха. Гьеб беццуларо шаргӀалъ. Багьа цӀикӀкӀараб абизе беццараб гьечӀо, оборот кигӀан бокьани кӀудияб букӀине бегьула. ГӀабдуррахӀман бин ГӀавф вуго аварагас дугӀа гьабуралъун вугев чи ризкъи гӀатӀид гьабигил абун, аварагас гӀемераб бакӀалда, ккараб бакӀалда кумек гьабурав чи вукӀун, сахаватав чи вукӀун. Гьесул къагӀида букӀанила, гъос 1000 варани бичун буго гӀадамазе, дов варани кӀутӀулев, варани бухьулелъун бугеб чангитги кварги кваралъул гуро тӀаде багьа абичӀого. Гьанже гъодин гьагъа тӀаде багьа цӀикӀкӀун абунгутӀиялъ цоги чагӀазулалдаса гьасул гъосал къокъго даранги ккун, ГъосагӀат гъолъухъ цоги жо босун, гъосе дол цӀикӀкӀун багьа абулел чагӀазулалдаса оборотги гӀемерлъун, багьаги цӀикӀкӀун, чанго нуха гъосул даран хайи цӀикӀкӀун кколаанила цогияздаса. Гъодинаб къагӀида хеко бичунги уна, хеко цинги, гӀарацги кодо щола, налъи гьечӀогоги кьезе бегьула багьа дагь абураб мехалъ, гъодинаб баракат букӀуна, кигӀан кӀвани багьа дагь абе, цинги багьа цӀикӀкӀун абурасулги чара гьечӀес босичӀо рес щибха. Жий якьадалъе лъикӀайги йикӀинчӀей, жиндирго ясалги лъикӀал гьечӀел. РегӀун щва-щваралъул жидеца нус какун гьереси бицун, вакьа тӀаде тӀамун гьедин гаргадизе гьезие мунагь букӀунаребищ? Мех-мехалъ рос бетӀер бухизе тӀамун, гьерсалги рицун, гьезул гьел гьерсал ругин абизе, адабалъул рахъалъ бегьичӀони, кӀудиял чагӀазда бадибе абизе щиб гьабилеб? РегӀун нусалъ гьабулелда хадуб халккун, гьересиги бицинчӀони, мацӀги гьабичӀони, гьагъай нус жиндирго лъималги росги хӀетӀун жийго тани лъикӀ букӀунарищ? Жиндиего бокьараб жо бокьухъе сверизабула гьай, якьадалъ гьелъие хӀакъ букӀунарищ? Гьединай якьад гьечӀонани нусалда гӀакълу щоларо. Якьад къвакӀарай кканагӀан нус, цинги гӀакълу бугей, лъай бугей лебалай лъугьуна. Цинги цӀодорай лъугьуна, гӀайиб ккезе гьукъула. Цинги жийгоги, алъул васазеги нусал рукӀине ругелъул, гъол нусада зулму гьечӀей лъугьуна гьайги жинда гьабураб зулму ракӀалде щун. Гьалъие гӀумруялъул гӀемераб цинги хӀалбихьиги, лъайги, гӀилму-гӀакълуги щола, гьев щвезегӀаги цинги росасда бетӀер бухугила гьаре, хутӀараб жоялъул иш бигьаяб жо буго. Цинги гьединай гьечӀонани якьадалъул якьадлъи релълъунищха? Ракьаги нусгил абулеб гӀадин жо бугила, якьадги нусги абула. Цинги ракьаялъ нусалъе гьабулеб гӀадинаб жо гьабилаха, якьадалъ нусазеги гьеб ругьунаб жо буго. Цинги рес бугеб жо абе, росасул общий язык бате, хутӀараб жоялъул иш бигьаяб якьад нусалъ куцуларо. Гьезда цинги данде рагӀи абунги бергьунаро. Якьад йиго бергьарай гӀадан. Дой йиго цинги кӀудияй эбел, росасулги эбел, лъималазулги кӀудияй эбел, цинги гьоркьой йигей нус, гьей йикӀуна цинги бацӀикьа, хъурмикьа хӀинкъараб чахъу гӀадин, цӀодорго хӀинкъун чӀезе кколей гӀадан. Гьелъул нусалъ жаниб бачанани, сабру гьабунани, яхӀ гьабунани, гьелъие алжаналъул рохел буго. Жиндирго лъималазе талихӀги букӀина. Амма жаниб бачинчӀого питна гьабун, якьа сабаблъун рукъ биххизе бегьиларо. Росасулго скандал гьабизе бегьиларо. Гьеб лъалеб жо буго цогияз жинца-жинца гьабураб жо кӀалалъ абуралъги, ракӀалде ккаралъугицин Аллагьас цебе жаваб кьезе ккола, жаваб элъги кьезе ккеларищха? Гьаниб кьолеб жо гурелъул жаваб бигьаяб букӀунаха, дое щвараб мехалъ я кьела, я кьеларо абун ккола гъозда. Цинги гьединаб бакӀалда росасда рекъараб мацӀ бицине лъа нусалда. Рос убедить гьавизе, гъов уговорить гьавизе, цинги гъов жиндехун вуссинавизе лъазе ккола долда. Гьеб жоялъе гӀаги лебалъизе ккела нусги. ЛъикӀа хъваматаги. Гьелда гурелъул гӀадин суал буго гьавги. Эбел-эмен рази гьавизейилан лъугьаниги, васас гьабурабги бицарабги квеш бихьун. Ясаз кин абуниги квеш бихьуларев, кигӀан мекъаб бугониги, гьез абураб-гьабураб лъикӀаблъунги бихьани, битӀараб-тӀекъаб гьадин бугоян абуларев. Ясазда сурун бихьилин хӀинкъун, гьезукьа хӀинкъун, жодего гьездасан цощинаб къваригӀел ккани аскӀор рачӀун лъикӀаб бицун, васасул гьабулеб бугебщинаб жо инсуда мекъ бихьизабун рукӀунел ясазда щиб абулеб гьадинал ясазда? Жидерго росал жидего бокьухъе гьелги чӀезарун, васги вацги квегъун, гьел питнаялде тӀамун, гьезул бицунебги гьабулебги квеш бихьун, жидерабго лъикӀ бихьун рукӀунезда шаргӀалъ щиб абулеб? Гъоз кин гьабуниги гъозда абиларо, дуда абила, дуца гьабизе ккола. Живгоги бахӀараб гӀумруялъ чӀужуялъги абухъе вукӀарав, гъоз ячун гурони, гъой нус гъозие ячун гьечӀелъул. гьезул васги. Гъоз ячун гуро ячӀун гьечӀелъул. Гъой ячӀун, гъоз ячун гуро, гъой ячӀунги гьечӀелъул. Гъозул васги жанив вачун, лъималги хьихьун, Аллагьас лъикӀаб хъвайги лъикӀаб бихьаги, ян йигей нусалъ щиб гьабилеб? КигӀан гӀемераб жо жанибе бачаниги, гӀадамазда бицинчӀого, рос какичӀого, унтун йигониги бицинчӀого, гӀадамазда гӀемераб къварилъиялъул загьир гьабичӀого, долъие кеп буго, жидер вас махсароде кколев вуго абун кколеб буго дозда. Гьелъул дой нусалъе киригӀаги букӀунарищ? Нусалъе кири букӀуна букӀунарищ? Инсанасда заз хӀунччараб гӀадиналъун бугеб захӀмалъиялъухъ Аллагьасда аскӀоб кири букӀуна. Мунагьал чури букӀуна, даража борхи букӀуна. Цинги сабру, яхӀ, гьелда нахъе абула алжан. Нусалъ, нусиго къурай гӀадан. Росасе чӀужу абула, лагъалъул бакӀалда йигила. Ихтияр гьечӀеб, цинги кверщел гьечӀеб, бергьенлъи гьечӀей, цинги данде яхъине гьечӀей, къурелъун йикӀун гӀадан ккола чӀужу тӀаде жоялъе якьадала цей нуслъунгиха. Цинги гьеб жо тӀаде цуй букӀуна, захӀмалъи букӀуна. БукӀиналъул жо дуниял буго, дуниял рахӀаталъул бакӀ гуро, дуниял буго ургъелалъул бакӀ, дуниял рохелалъул бакӀ гуро, дуниял буго пашманлъиялъул бакӀ, дуниял буго хӀалбихьиялъул бакӀ. Цинги цин захӀмалъи баччанани, хадуб кӀиго бигьалъи бачӀунел абула дуниялалъул рокъобги. Гьеб бакӀалда захӀмалъи баччанани, хадуб бигьалъиги букӀуна. ЗахӀмалъи баччун, нилъго нилъецаго чӀвазеги бегьуларо, сахлъи цӀунизе ккола. БицинчӀого, бицине бегьулев чи гьечӀони, нилъго нилъедаго гаргадунги, доб жаниб бугеб захӀматаб хӀал тӀаса рехизе ккола. ЧӀужугӀадан йикӀа дов, бихьинчи вукӀа дов, жинда зулму гьабулеб бергьаралъун бугеб хӀалалда гъоркье ккаралъун вугев чияс доб хӀал тӀаса рехизе ккола, цо ургъел бугев чиясда бицун, ургъел бикьун, цинги къварилъи, захӀмалъи, цинги бицун, гъодина тӀаса рехун, нилъерго бигьалъи, чорхол сахлъиги холареб, цинги нилъерго жанисел унтабиги рачӀунарелъун бугеб хӀал лъазе ккола. Гьаб дуниял буго, дуниялалъул ургъел буго, тӀаде цӀазе бегьулареб жо. Гьаб тӀаде бегизе биччан тезе бегьуларо, бегизе биччан танани, тӀаде цӀанани, гьеб дуниялалъул ургъелалъ чи чӀинтӀула, чӀвала, хвезавула. Дуниялалъул захӀмалъи дистанциял добегӀан тезе ккола. Цинги бокьичӀониги релъанхъизе ккола, бокьичӀониги рохизе ккола, рохаралъун рихьизаризеги ккола. Гьеб нилъерго жанисеб хӀал чияс цинги бахчун къулчӀун тӀубаларелъул, гъоб цинги лагӀизе кколеб жо букӀуна, къватӀирехизе ккан лагӀизе ккола. Жаниб тун ракӀ хвезабизегӀан, къватӀибе тун кӀал хвезабизе, кӀал чорохьизабизе бегьула гъолъ, гъоб бигьаябги букӀуна. Амма цинги рокъоб скандал гьабуге. Дол чагӀазе жинцаго гьабуралъун бугеб квешлъиялъухъ доб квешлъиялъ гьабизе буго дозие. Цо гӀураб цинги бихьи, захӀмалъи дуниялалъул рокъобги, ахираталъул рокъобги, амма дозул зулму хӀал баччаралъун бугеб гьай гӀаданалъе, хӀакъикъаталда, гьелъе даражаги буго, мунагьал чуриги буго, цинги нахъа гӀатӀилъи рохелги буго, цинги гӀакълу лъей-щвейги буго. Сабуралда, яхӀалда чӀезе ккола чагӀи. Рес буго къагӀидалда. РахӀат букӀунаро гьаниб, лъиего букӀунаро рахӀат. Нилъеца замана агарлъулеб бугелъул, лъугӀизе цо ахирисеб суалги кьун гьалда къокъ гьабила. Жаваб кьечӀого хутӀарал суалал хадусеб передачаялда кьезе тела. Ригьин гьабулеб мехалъ, истихара гьабичӀого тезе бегьулищила? Истихара гьабизе тӀадаб жо гурелъул, истихара буго суннатаб жо, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагас, цинги шаргӀалъул, Къуръаналъул хӀукму гӀадин, гӀемер абулаан асхӀабзабазда истихара гьабе абун. Истихара ккола чи гьабилесеб ишалда тӀад ургъи, лъалезда гьикъи. Цинги как бан, какда хадуб бищун дугӀа къабулаб мехалъ гъоб бакӀалда ургъи, гъоб бакӀалда гьари. Цинги гьаб гьабилеселъун бугеб ишалъулъ дие маслихӀат бугищ абун пикруялда. Цинги нилъер мацӀалъ абунани абула цо иш гьабизегӀан, анкьго нуха борце цинцӀул, цинги къотӀизегӀан абун. Гъодин истихараги анкьго нухалде щвезегӀан гьабула. Истихаралъул магӀнаго буго, чи гьабилесеб иш шаргӀалда рекъолеб бугищ, гӀакълуялда рекъолеб бугищ, гӀадамазул гӀадаталда рекъолеб бугищ, гьалъул дие гьуменич букӀине бугищ? БатичӀонани, гьалъул дие пайда-хайир букӀине бугищ, дие маслихӀат букӀине бугищ, гьалъул ахир битӀизе бугищ абун, тӀад ургъи, тӀад пикру гьаби, хӀалтӀи. Гьеб гӀемер тӀад ургъани, гӀемер тӀад хӀалтӀанани, ракӀалде кканщинахъе лъикӀаб рахъалдехун дур ракӀалъ цӀалеб бугони, лъикӀаб рахъалдехун ахӀулеб бугони, цӀикӀкӀун нравится гьавулеб бугонани, гьеб жо ккола истихара. Нилъеца цӀалулеб, цинги астагъфируллагь абиги, цо алхӀам цӀалиги, лъабго къулгьу цӀалиги, цоги дугӀа цӀалиги, как байги, гьеб буго цинги гъолъе мукъаддима, баракаталъе гьабулелъун бугеб жо. Гъолда хадуб, гъолъул баракаталъе гӀоло хадуб ракӀалде ургъи, пикру гьаби, истихара гьаби, гъолъул цинги нилъер ракӀ лъикӀ хӀалтӀула. Вегулеб мехалъги гьабула гьедин, истигъфарги гьабун, къулгьу алхӀамалги цӀалун, салаватги битӀун, гьабилесеб ишалда тӀад ургъулаго вегула чи. Вахъараб мехалъ рекӀехъ гӀенеккула, доб гьабилесеб иш ракӀалъе бокьулеб бугищ, ракӀалъ ахӀулеб бугищ? РакӀалъ ахӀулеб батани, доб иш гьабизе лъикӀаблъун бихьизабула. Гьеб истихара основной жо ккола инсанасул ракӀ тӀад хӀалтӀун, пикруялде, гӀакъулиялде биччан, биччанщинахъе, ургъанщинахъе лъикӀаб ахӀулеб бугони ракӀалъ, гьеб жо лъикӀалъе къотӀула. Гьеб мехалъ гьеб жо истихаралъул лъикӀлъи ккола гьеб. Гьелъул баракат ккола гьеб. Гьедин гьабулеб жо истихара. Ракъарал чӀумали кодоккун чӀумазе рикӀкӀи гуребги, истихаралъул правила, къагӀида лъазе ккола оши. Аллагьас тавфикъ кьеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.